Thirikari niuritue kuria onjorithia baria bakite masukuru ja kurara ja primary jaria nandi itumirite jatithirwa jario kwambiriria mwaka twitite. Seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya ariuga kuri na antu bagatonya athara inene kwethirwa batiriwa ni thirikari, na ni nyuma ya ministry ya kithomo gutumiria ati gutithirwa na cukuru cia kurara cia primary kairi kenda kinya kuthiria aciari ngarama cia mathomo. Anthony Kathenya na gutwachio. Seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya niauritie thirikari cia njira cia gutigira Akenya baria gwa kagita kanene batumirite mbeca ciao kiri waki bwa macukuru ma kulala batikuthia asara kuumania na ngugi ino. Ino ikiumanagia na mendekithia ma thirikari ma gutejaniria mutaratara wa arutwo kulala cukuru kiri aana ba irasi bia grade 1 mpaka grade 9. Gataya ariuga kwina Akenya baingi bakite macukuru ma kulala, na kethirwa thirikari ikienderea na itagaria riri bakainyirua anene, na kwina ubataru bwa thirikari gucenjia njira cia kubatetheria. Gataya nongerete kuuga ati na witikio ati thirikari ya Rais William Ruto igatetheria. Watch over investment. People have really investment in schools, especially boarding schools. Kwina private investors, baria ba investors, even the government. So it's not an issue that we will just take it lightly. Na kwa kwina very huge, huge, huge losses. Antu ba investite, bagaka macukuru, bagaka all our facilities for that matter. By the way, we have a very sober president wa nthiguru munthi. Very sober muntu we, muntu kwerewa network ya muntu kinya kuma wa nthiguru mwanka everything. There is no way ministry na thirikari yumba kurekeria antu baria bena issue cia kuthina kana gutuika bakuthia asara ya into biao na what have you. Some of these secondary school, I mean, those boarding schools might even be turned into secondary schools, maybe in future. Cia the grade 9 kuma grade 9. Kana any other institution for that matter. So the government cannot just let them go. There must be a way through which they should be compensated. If I were to make recommendations. Na ingwitigia, ndi Senate na ara, we are going to, tukari na kamiti ya education, nontu ria wera twakoretwe ni senator wa Murang'a, Senator Nyutu, tuone nata investors, private investors, baria ba investite kiri private schools, boarding schools, na ata thirikari ikaumba kubariria kenda gutuika ona batia incur loss kiri that kind of arrangement. Kuringana na seneta uju wa kaunti ya Tharaka Nithi, ona kethirwa cukuru cia kulala gwa kagita kamwe ni ichangiaga kiri kwangaratana kwa mitugo ya aana, o kagita kana ithomithagia aana kumenya kugwatanira na miturire ya ntere mwanya cia Kenya iria bo bene batiumite. Boarding schools nicio source cia moral decay. Ya? Mothuku maria monthe tukugwata thaino, aana becambacirwa, especially ma boarding schools. Nontu as much as in boarding schools, yaani botina na arimu, watu aana barara bonka, irio kwa kwina mantu maingi mono, kinya ma homosexuality, kwina kinya ma lesbians, kwina mantu maingi mono matuika in boarding schools, na tabia imbingi mono mono iria twonaga, mara aana bakunywa ndawa cia kurebia, mantu maingi mono mayagira na boarding schools. Kwina mantu mawega na mothuku ma boarding schools. Boarding schools niyo center ya cultural integration. Na cultural integration niyo inyithagia kinya ukabira. Nontu thaino withi ukethira mwana ariuma Kamba, akaya Tharaka, akamenya bu Tharaka ituraga, na opinion iria antu betha benacio against tribes igathirathira kidogo, na stereotypes. Ukethira mwana akauma Tharaka, akathi Njaruo, akathi Kisumu, akathi kinya Mombasa. So, niretaga kina elements of nationalhood kana utaifa fulani. Kuringana na Seneta Gataya, mutaratara wa CBC uria thirikari ya Kenya Kwanza iretikirie kwendereithia ni wa kiguni kinene kiri ndene ya Kenya, na ugatetheria gukiria iewa cia aana bari banini, na o kagita gaka ugatetheria kuthiria mutaratara uria mukuru wa gucunkuna ume bwa aana gwitukira igeranio. Ugathi nthiguru ta Japan, antu baa barutanirwe technical colleges, inte mukwona they are so developed. Na gwetu muntu uria mugi mono ni muntu uria iiji au na iiji Gichungu mono, iiji anga au na iiji history mono, iiji anga au na iiji Kiswahili mono, iiji anga au na iiji mono. Tutikwenda mwana twasesiana through performance ya makaratasi. Turenda mwana utuika aseswa through na ability yake we wengwa. Kinya wene kuringira turangi. Right? Kinya wane kwimba nyomba, na kinya wina nyaki, kinya wane kutha, kinya wane kwina nchungo, kinya wane kumuta mburi, na assess along that line, nontu no talent yake iri na develop. So tutigasesiana through performance ya makaratasi. Seneta uju wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya ithe niakathite atue ya thirikari kwongera arimu 30,000 mbere ya mweri wa Januari kiri macukuru kenda gutetheria mathomo ma CBC. Aitha niauritie thirikari kuthi na mbere kwandika arimu kiri macukuru mama kenda kuthiria thina ino iria inyiritie mathomo macukuruni gwa kagita kanene, amwe na kwithirwa kwina namba nene ya arimu barikitie mathomo indi bationete ngugi. For the first time, bwire gwetwira namba inene mono ya kwandika arimu, 30,000 teachers, nontu mbere mono, menya nkuririkana wrong, I think some few years back, wathia college yatuika you are just a sure bet, wewe uko kwa payroll ya serikali. Ntugu ino, unfortunately, these days, ukathi ukauga arimu bara bari nja baba trainitwe, trained teachers ba P1, kinya ba university, bara bete bandike, there are thousands. You know, the economy is not as good as, not buria tukienda. The economy yetu ti mbega, right? So I think that 1,000 is a good start, though ti namba tumba kuuga ni kenerete mono, lakini namba imbega, twambiria au nontu ngwitigia as economy improves, nobu tukai tukiandika na arimu, na ingwitigia ino njira imwe igatethia antu. Mbere mono ikanyithia mirigo iri miji, ntagira ciathomire na ari betu baba bathomire baturirwa college, bakandikwa. Number two, ikanyithia kinya bani na ma primary schools metu na ma secondary schools. So, injira imwe, and we happy that the government has taken a very good move. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.